Tere, siin AKG Meedia Grupp. Täna toimub Karksi nuias August Kitsbergi nimelise gümnaasiumi õpilaste iga-aastane spordipäev. Õigupoolest eile sportisid kooli pisemad, täna 5-12. Klass. Olen ka ise endale dressid selga ajanud ja kavatsen vanu rekordeid purustama minna. Eks vaatame, mis välja kukub. Feel so close to you right now, it's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now, I feel so close to you right now. Kuidas jäite spordipäevaga rahule? Täist rahule jäin, et päris lõbus oli. Päris normaalne on. Spordipäevaga rahule. Väga rahul. Joo, ikka. Väga meeldis. Jaa, jäin väga rahule. Hästi. No, väga ei jäänud selles suhtes, et jalg hakkas valutama. Mulle meeldis spordipäev, see oli väga äge. Väga. Hästi oli, et midagi viga ei ole. Rahule. Jäin rahule. Aga ma vaatan, et teil on mingi õnnetus juhtunud. Ma kukkusin, jah. Mis juhtus? 100 meetri jooksul ma libisesin lõpuks. No, suht hästi. Aga millised olid teie tulemused? Kas saavutasite ka uusi isiklikke rekordeid? Päris head tulemused olid, et eelmise aastaga võrreldes, et täitsa head olid. Et arenemist on küll aga tunda ja täiesti rahul jäin. Mis alad on näiteks? Kauguses tegin 2.66, ei, 2.61 on uus rekord. Ei saavutanud, aga oleksin olnud. Luta. Jaa, palli viskas, ma saavutasin 42 meetrit ja kauguses oli 3.43, see ei olnud nagu isiklik. Kauguses 5.16. No iseenesest oleks tahtnud joosta natuke kiiremini, aga hästi tuli välja igastas. Kas sul on seoses spordiga tulevikus ka suuremaid plaane? Ma arvan, et kindlasti on sellepärast, et miks ma muidu praegu harjutan. Et kui on midagi võimalus teha suuremalt, siis ma kindlasti teen seda ja tahan jõuda kuhugile kõrgele. Mis oli sinu lemmikala? Palli viska. Kaugus hüpe, palli ise. 600 meetri jooks. Jooks. Palli vise. Kaugushüpe. Nüüd leidsime siit üles tüdrukute kehalise kasvatusõpetaja Kalli Lapriku. Kuidas jäite spordipäevaga rahule? Kas kõik möödus plaanipäraselt? No põhimõtteliselt küll jäin rahule, sest ilm on olnud ju meie poolt ja niisuguse mõnusa suvise ilmaga on spordipäeva lausa super teha, nii et täitsa rahul. Aga mida teie arvate? Kas tänapäeva noored tegelevad piisavalt spordiga? Kindlasti mitte. Kindlasti võiks tegeleda spordiga rohkem. Tänapäeva noorte probleem on pigem see arvutiajastu probleem, et vähe liigutakse ja vähe sporditakse. Siit üleskutse, et tulge trenni, meil on nii mõnusad tingimused, nii mõnus staadion. Tulge harjutama, tulge treenima. Oskate te öelda, millal järgmine spordipäev toimub? Ikka oskan öelda. Järgmine spordipäev on talvel suusapäev, siis on kevadine spordipäev, aga järgmisel nädalal on juba krossijooks, nii koolikross kui ka maakonnakross, nii et kõik jooksma! I feel so close to you right now.